Фӕнды мӕ банысан кӕнын, мӕ царды стыр ӕнтыстыл кӕй нымайын не мбӕстаг Абайты Зарӕимӕ кӕй базонгӕ дӕн ӕмӕ абон йемӕ кӕй беседӕ кӕнын, уый. Абайты Зарӕ у Ирыстоны размӕцыд интеллигенцийы минӕвӕрттӕй сӕ иу. Нӕ исӕн къордӕн уыд цалдӕр фембӕлды. Ацы ӕгӕрон, цымыдисон миддуне хицау ирон уӕздан сылгоймагимӕ, кӕд ӕмӕ Абайты Зарӕ йӕ райгуырдӕй, йӕ уды скондӕй, йӕ архайдӕй у бындурон цхинвайлаг интеллигентон бинонтӕй рацӕугӕ, фӕци каст филологон факультет, уӕддӕр ын тынг иузӕрдион ӕмӕ аудгӕ ахаст ис ныры дуджы хъӕууон хӕдзарады уавӕртӕм. Абайты Зарӕимӕ беседӕ кӕнгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы рабӕрӕг, йӕ иу мады хо Дзасохты Варвара кӕй уыд 1928 азтӕй суанг 1968 азы онг уӕдӕ Гуырдзыстоны Советон Социалистон Республикӕйы фосдарды хӕрзмыггаг кондады зындгонд специалист. Тбилисы политехникон институт зоотехникон факультет куы фӕцис каст, уӕд райдыдта кусын Хуссар Ирыстоны наркомземы инструкторӕй. Стыр хайад райста фыццаг колхозты организацион хӕдзарадон сӕндидзӕн архайды. 1935 азы райдыдта кусын Тбилисы Фӕскавказы наркомземы. 1939 азы мобилизацигонд ӕрцыд Гуырдзыстоны ног сывзӕргӕ хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ, цыран фӕкуыста суанг пенсимӕ рацӕуыны агъоммӕ. Къухдариуӕг кодта хӕрзгонд мыггаг фосдарӕн фермӕтӕ сырӕзтӕн Хуссар Ирыстоны колхозты. Зара мын равдыста иу къаннӕг чиныг «Ветераны колхозного строя Юга Осетии», цыран фыст ӕрцыд къорд ӕндӕр активон хӕдзарадон архайджытӕ ӕмӕ специалистты хсӕн Дзассохты Варварайы биографи. Ацы коллективон нывистӕты ӕвдыст цӕуы Дзассохты Варварайы къухдариуӕгады бын уӕды Гуырдзыстоны Республикӕйы фосдарды хӕрзмыггаг аразӕн кондады цы стыр наукон, практикон архайд цыд, йӕ сӕрмагонд активон хайадисты руаджы, уый хыгъды ацы нывты ӕвдыст цӕуы, цы хъазуатон ахсджиаг куыст цыд 1930 азӕй 1940 азты, уӕды Ксуисы фосдарӕн совхозы фыццаг азты ставд ӕмӕ лыстӕг фосы хӕрзмыггаг арӕзты. Цӕй ыстыр ахсджиаг нысаниуӕг уыд бынӕттон хӕрзмыггаг фос саразынӕн сӕ холладжы базӕйӕн Дзасохты Варяйы ыстыр профессионалон архайды фӕрцы. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, нӕ исӕн къурди суазӕгуаты Абайты Зарамӕ. Зара Владимировна, расскажите немного о своей родословной, о своей семье и ее яркой представительнице, родной сестры вашей матери, Дзасоховой Варваре. У Варвары Григорьевны не было детей. И поэтому мама моя решила, чтобы она не была одинокой, она меня отдала Варваре Григорьевне. Я жила вместе с ней в Тбилиси. Она работала в Тбилиси тогда уже. Ранний период ее работы начался здесь, в Южной Осетии, в Ксуисе. Она была одним из организаторов Ксуисского совхоза. Это первый совхоз в Южной Осетии был. Это животноводческий. Животноводческий, о котором вы вот собираетесь и рассказывать. Кстати, меня вот с вами это сблизило, эта тема. Вы занимаетесь, потому что я жила у Варвары Григорьевны, мне всегда пришлось быть как-то в курсе всех животноводческих вопросов Южной Осетии, потому что к ней всегда приезжали, к ней обращались. Даже тогда как, какое-то отношение к Осетии было неравноправным с другими районами. И они часто приезжали и жаловались Варваре Григорьевне. Поэтому редкая ночь, чтобы мы оставались вдвоем. У нас, как в гостинице, оставались люди, которые приезжали часто жаловаться на то, что что-то здесь делается не так, как нужно, Из, как в других из районах. Юго-Осетинской автономной области на тогда. Да, да. Да, и поэтому вот как-то эта проблема и вопросы сельского хозяйства как-то мне стали близки. Но я хочу сказать о ней самой. Вот молодой. Она кончала Горийскую гимназию. Но уже когда она училась, Она преподавала, потому что надо было грамотность распространять в Осетии. А Засоховский дом был знаменит тем, что его даже называли интернатом. Мой дедушка и старший сын его, Александр, они занимались тем, что готовили молодых людей, причем сами отбирали, ездили по селам, отбирали более способных детей, привозили к себе и были на полном пансионе моего деда. У Григория Малхазовича была здесь лесопилка. Не завод такой большой, но лесопилка. Благодаря тому, что он занимался вот, лесом, он сумел построить здесь дом, довольно большой, двухэтажный дом, который, к сожалению, снесли. Это вот в переулке Костахи Тагурова напротив нашей милиции, МВД. И поэтому у него была возможность. Какая возможность была? Тогда все были преданы как-то особенно своему народу, своему делу. Вот этот завет Коста Хитагурова, а моя бабушка была Хитагурова, между прочим, из этих Хитагуровых, от которых родословно идет Коста Хитагурова. Поэтому моего деда считали, так сказать, зятем хитагуровским. Я хочу сказать о том, что потому что эта семья Засоховых занималась вот распространением грамотности, то даже те члены семьи, у дедушки было 9 детей, 4 дочери и 5 сыновей. Позже они все были преподавателями, лекторами вузов или преподавателями школы. Так вот, Варвара Григорьевна, ей было только 15 лет, даже не полных, когда она преподавала в Тбете, кстати, в Тбете, Цунарах, преподавала в сельской школе. Так вот началась ее это. Потом она поступила на медицинский факультет. Но я должна сказать, это очень четко, что интеллигенция осетинская, она решала, что будут учиться их дети и члены их семьи только в таких вузах, которые нужны Осетии. Да. Которые нужны Осетии. И, конечно, медицина нужна была, сельского хозяйства. Но моя тетя не выдержала на медицинском, когда препарировать пришлось, ей стало страшно, она упала в обморок, и ей посоветовали, так сказать, заниматься чем-то другим. Она не собиралась идти в сельскохозяйственное, но ей очень четко об этом сказали, что нужны работники сельского хозяйства. Она не совсем себя представляла работником сельского хозяйства, это была немножечко такая барышня того времени. И сохранился ее альбом, где писали стихи. В общем, настроение такое было не совсем мужественное. И тем не менее она пошла по рекомендации. Институт сельского хозяйства, кончила. И потому что она хорошо занималась, ее оставили при кафедре, а потом и при институте научным работником, генетиком. Это был отдел генетики, и она занималась генетикой. Но в годы, когда Сталин разогнал генетиков, он выступил против генетики, то этот отдел генетики перевели в Министерство сельского хозяйства. И там она уже работала всю жизнь в Министерстве сельского хозяйства Грузии. Вот что интересно, несмотря на то, что муж ее был в тридцать седьмом году репрессирован, настолько нужны были действительно работники в сельском хозяйстве, что как-то ей это не помешало даже в том, что она была начальником отдела по выведению пород. И подчинялась, кстати, непосредственно Москве. И я помню, как из Москвы приезжала Приезжали к ней те, которые приезжали на проверку в Грузию из Москвы, иногда останавливались и у нас. Мне хотелось добавить то, что я помню о ней в связи с ее работой. Дело в том, что чаще всего она бывала в командировках, потому что работа, выведение породы, это требовало того, чтобы она была там, где выводились эти породы. Но мне хочется сказать о ее очень большой принципиальности. Не знаю, стоит это сейчас говорить. Скажите, скажите. Но я расскажу. Дело было в том, что ее очень ценили, и тогда в Грузии, нет, вообще по всему Советскому Союзу в школах бывал уголок Мичурина. Изучали Мичурина. А вот в Грузии был свой, который вывел породу, грузинскую породу овечек, и он стал, так сказать, грузинским вот ученым, и вместо мичуринского уголка в школах бывал вот это дядя Арчил, как я его называла. И вот этот дядя Арчил, который был, значит, такая знаменитость грузинская, он был как бы другом нашего семейства, приходил со своей супругой, с детьми, мы как бы дружили семьями, и все. И вот дядя Арчил получил орден Героя Труда, написали пьесу, посвященную ему, в театре Руставели она шла, и пьеса называлась «Его звезда». В один прекрасный день кто-то постучался, я открыла дверь, это был дядя Арчил. Я сказала, чтобы он зашел. В это время пришла Варвара Григорьевна. И вдруг она на него набросилась и сказала: как тебе не стыдно, как ты мог, и что такое, такое. И выяснилось, что, оказывается, выведением этой породы занимался другой ученый, но который был репрессирован в 1937 году. И вот этот милый дядя Арчил присвоил. Взял, он, правда, закончил это выведение, но он нигде не отметил то, что уже, когда была апробация, когда уже основные свойства были завершены, унаследованы, он об этом не сказал. И вот Варвара Григорьевна на него, значит, напустилась, что это нечестно. И реакция была жуткая. Варвара Григорьевна сказала: вон из моего дома. Я это рассказала, чтобы как-то сказать о человеческом качестве ее. Что вот она работала, и эта правдивость, почему многие приезжали, потому что надеялись на него. И дядя Семен интересно рассказывал, что они с Дятьевым Павле собрали какой-то материал и поехали к Варваре Григорьевне. И когда они подошли к ее кабинету, значит, и решили зайти, они увидели, как там стояли в шляпах полные такие дородные работники сельского хозяйства, и Варвара Григорьевна отчитывала. И поэтому они ее прозвали Петр Первый. И это осталось на ней, что Варвара Григорьевна Петр Первый. На самом деле эта женщина была очень мягкая. И вот мой сын, который тоже воспитывался, был ее внуком, он считает себя не столько моим сыном, сколько Варварой Григорьевной, потому что она была действительно очень ласковый человек. Видеть ее, что она там сердится или бранится, я даже не могла себе представить. Вот так бы мне хотелось о ней сказать. Может, ему дадим возможность сказать тоже два слова о Варваре Григорьевне? Да, но мы не знаю, что он... Дайте эту возможность. Пусть он скажет. Мадӕй загъта фӕлмӕн адӕймаг. Фӕлмӕн уыди, фӕлӕ ӕмӕ йӕ удыгъӕд, йӕ хъарудзинад, сылгоймагы хъарудзинад уыди ӕгӕрон. Инспекцийы хистӕр кусгӕ 36-ӕм азы. 1936 ӕртын азы. Мӕнӕ ма уыцы рӕстӕг хохбӕсты бынтон ӕдас нӕ уыди, мӕ сыдысты абырджытӕ дӕр уыди. Мӕ уый инспекци хъӕуон хӕдзарадон фосдарады официалон инспекцийы кусӕг, уыцы инспекцийы сӕргълӕууӕг уӕвгӕ, йе куыд дын зыдтон, хъӕуон хӕдзарады министрады кусӕг уыди ӕмӕ уыцы инспекцийы сӕргълӕууӕг. Мӕ ӕрӕрвыстой командировкӕмӕ Ксуисмӕ, мӕ носы стыр совхозмӕ кӕм Уӕд Ксуисы арӕзт ӕрцыд стыр фосдарӕн фосдарӕн совхоз ӕмӕ уыцы фосдарӕн совхозы сыди селекцион, сыди хӕрзмыггагы, фосы хӕрзмыггагы программа процесс, куыст. Ӕмӕ бӕстӕ бирӕ уыдысты, бирӕ ӕндӕр ӕндӕр рӕтты уыдысты уыцы фермӕтӕ, уыцы фосдарӕнтӕ. Ӕмӕ иу ранӕй иннӕмӕ фӕсӕсыд йӕхӕдӕг йӕ бӕхыл, кӕсы, йӕ ном уыди Мальчик. Мӕ йемӕ хаста мигӕнӕн. Наган йӕм уыди уыцы рӕстӕг, куыд бӕрнон кусӕг. Тӕссаг дӕр уыди, мӕ куыд бӕрнон кусӕг. Мӕ цыдӕр фӕзилӕны онг иунӕгӕй уыди, ӕвӕццӕгӕн иунӕгӕй уыди, зӕй куыд хъуыды кӕны. Мӕ цыдӕр ӕндӕрг фӕзынди, бӕрӕг ӕндӕрг. Ӕви уыди бынӕттон абрӕг. Мӕ Варвара фӕхатыди, мӕ систа мигӕнӕн, мӕ рогӕ скодта, цӕмӕй йӕм ввахс ма баса, цӕмӕй йӕ фенын кӕна, ома хотыхджын у, мигӕнӕн ис йӕхи афтӕ ӕнцонӕй нӕ ратдзӕн. Мӕ цыдӕр рӕстӕг йӕ фӕстӕ фӕсӕсыди, стӕй фӕтар и мӕ Варвара ныххӕццӕ и вӕчӕн Ксуисмӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ куы рцыди, уый фӕстӕ рцыди, йе ссарди Тбилисы, Тбилисмӕ ныххӕццӕ и. Ӕмӕ нӕмыг баззади мигӕнӕны мидӕг. Мӕ йӕ лӕгимӕ бадгӕ, ныхасгӕнгӕйӕ сыгъдӕгӕй кодта мӕ уыцы изӕр, уыцы изӕр ссыд, уыцы бон. Мӕ фыр тыхстӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕмыг ферох кодта, мӕ йын аирвӕзти. Мӕ йӕ сонгыл ахызти хуысафарсыл йӕ фӕлмӕнтыл. Ӕуди сылгоймаг, ӕуди йӕ сӕрды сӕкъуыддаг. Райгуырди 1905 азы Тлийы рӕсугъд хӕххон рӕсугъд хӕххон хъӕуы бирӕнымӕцон сывӕллӕтты хсӕн. Ӕмӕ поэтӕй хуыздӕрӕй чи зӕгъджени, ам нӕ тагъд кӕны сӕрд бамбӕхст хохаг хъӕу цъассы, мӕсыг рагон зӕронд, ам фӕсрагъӕй фӕлгӕсы. Тлийы райгуырдис Варвара. Ӕмӕ ды уырдыгӕй рахастай уарзондзинад ирон хӕххон ӕрдзмӕ, ирон хъӕутӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Варвара дӕр тынг уарзта. Йӕ райгуырӕн хъӕумӕ ма афтӕ зӕгъ, цас уарзондзинад радта Варвара уыцы ныхӕстӕй, уыцы мысинӕгтӕй. Тлийы кой арӕх кодта. Нӕ зонын, Тлийы сымах уыдыстут уый нӕ, фӕлӕ тынг рӕсугъд ком, тынг рӕсугъд ком, стӕй йӕ бахизӕн нарӕг уынгӕг, фӕлӕ стӕй ауӕрӕх вӕййы. Ӕмӕ Тлийы сӕлдар сты. Сӕлдар сты, бирӕ адӕм джы ссарди. Ӕрмӕст йӕ бахизӕны цырт лӕууы мӕ куы фенат, ӕрмӕст ссадз адӕм хӕстӕй нӕ рыздӕхтысты. Уымӕ ӕрмӕст гӕнӕн ис зӕгъын, куыд бирӕ адӕм, куыд бирӕ бинонтӕ, бирӕнымӕцон бинонтӕ уым сарӕзтой. Ӕмӕ ӕз уырдӕм куы бацӕуын, уӕд виппайд сфӕлгӕнын мӕ зӕрдӕ, мӕ састы раз слӕууыд йӕ хӕзор, ӕз йӕ хӕзор, йӕ хӕзор хӕрдты, сӕ хӕзоры хӕрдты уыдтӕн, мӕ зонын сырад. Ӕмӕ куыд сардысты уым уыцы ӕхсӕнад, уыцы хӕххон ӕхсӕнад. Уый у нӕ нырыккон фӕлтӕрӕн, уый тынг зын у сфӕлгӕнын, тынг зын у бамбарын, тынг зын у сныв кӕнын ӕвсы шарт. Уый тыххӕй мӕнӕн у зын, уый тыххӕй ӕз уым бирӕ адӕм нал баййӕфтон. Цалдӕр хӕдзармӕ баййӕфтон. Ерын у зарӕг бынтондӕр. Ӕрмӕст сӕрды ссӕуын чи у, уым. Ӕмӕ уый дӕр уыцы ӕзарӕгдзинад дӕр баст у цы проблемӕ кой кӕнӕм, хъӕуы хӕдзарадимӕ проблем, ӕуимӕ. Уый тыххӕй адӕм уым нал сӕрӕнч, фос нал дарӕнч, фосдарӕн, хӕххон фосдарӕн ахсджиаг нал у, фӕрӕзтӕ нӕй, уавӕртӕ нӕй, уый дыккаг фарста у. Фӕлӕ факт ӕуи у, зӕгъӕм, Тлигомы фос нал дарӕнч, адӕм нал сӕрӕнч, у ӕзӕрӕг. Мӕ усы, мӕмӕ гӕсгӕ, абоны Уавӕртӕм гӕсгӕ нӕхъӕн дуне сыгъдӕг фосдарӕнтӕ, сыгъдӕг фӕхсытӕ, сыгъдӕг ӕрдз ӕмӕ кӕрдӕг, сыгъдӕг дарӕнтӕ. Ӕмӕ уой зарӕг. Тынг зӕрдӕмӕхъарӕн ныхӕстӕ загътай, Тлийы. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕ ӕцӕгӕй ды раст дӕ. Мӕнӕ Хӕлцы Тылигомы тынг бирӕ фосдард цыд уӕды рӕстӕджы, тынг. Ӕмӕ уым ис ахӕм бынӕттӕ, ахӕм рӕсугъд бынӕттӕ ӕмӕ ахӕм хизӕндӕттӕ, ахӕм угӕрдӕнтӕ, кӕцыйӕ цӕуы стыр диссаджы ирон урсаг, ирон цӕхт. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мах уыцы уавӕртӕм хъуамӕ рыздӕхӕм ӕмӕ сӕ спайда кӕнӕм нӕ ӕрдзон уавӕртӕй. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, ды мӕнӕ ӕвзонг лӕппу уӕвгӕйӕ кӕй ӕмбарыс уыцы хъуыддаг. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Варвара уемӕ цардис. Кӕй зӕгъын уый Уӕ мады хо ӕууӕлӕй, уый ӕмӕ ӕууӕлтӕй, уыимӕ баст уыдзӕн. Уыимӕ баст у. Уый тыххӕй алы адӕймаг, гӕрыстӕмӕй хистӕртӕ, хистӕртӕ ӕндӕвдад, зӕрдӕ ӕндӕвдад, ӕууӕлттӕ баззайынц адӕймагыл. Бӕрзонд вӕййынц. Бӕрзонд вӕййынц, ӕмӕ адӕймаг дӕр йӕхи сӕрд усы ӕндӕвдадмӕ гӕсгӕ аразы, кӕй зӕгъын нӕ фесӕфы. Мӕнӕ рыздӕхӕм фӕстӕмӕ Ксуисы фосдарӕн совхозмӕ. Мӕнӕ дӕ мады хо кӕрдӕми кӕдӕм-иу цыд командировкӕйы ӕмӕ кӕй организаци кодта размӕ, йӕ размӕ цыды хъуыддаджы, йӕ райвӕзты хъуыддагы, фосдарды райвӕзты. Мӕнӕ племдела. Фос, фосы мыггаг хуыздӕр кӕныны хъуыддаг ӕви афтӕ? Иронау афтӕ уыд. Хӕрзмыггаг кӕныны. Хӕрзмыггаг кӕныны хъуыддаг. Ӕмӕ ууыл цас тых ӕмӕ энерги хардз кодта Дзасохты Варвара. Дзасохон, бирӕ. Ӕмӕ махау иу афтӕ дыууӕ ныхасы зӕгъӕм, уый цас ӕххуыс уыди, уӕд 39 азы. 39 азы ӕмӕ цы хъазуатон, хъазуатон куыст цыди, Ксуисы тыххӕй ма зӕгъӕм. Уый ӕз ма дын бон кастыстӕм уыцы документтӕм мӕ сӕ хабар. Евӕт колхозтӕ Гуырдзыстон, Хуссар Ирыстон хауди евӕт Гуырдзыстон Советон Социалистон Республикӕмӕ ӕмӕ в колхозах Грузинской ССР количество породного крупного рогатого скота, ома хӕрзмыггаг, ды мын куыд разбамбарын кодта, уыди хӕрзмыггаг фос ӕмӕ уыди бынӕттон бынӕттон фос. Ӕрмӕст хӕрзмыггаг фос, только породный рогатый скот, крупный рогатый скот, с 1939 года по 60 год возросло с 13 тысяч до 160 тысяч. Это в Грузинской ССР. Уый афтӕ куы зӕгъӕм, дӕс хатты, иуӕндӕс хатты. Иуӕндӕс хатты фылдӕр. Фылдӕри, фӕхуыздӕри. Мӕ усы сконд, усы нымӕсы кӕй хъӕу Хуссар Ирыстоны фосдарӕн дӕр хауди. Мыггагон, хӕрзмыггагон фос дӕр хаудаид усы нымӕсы. Мӕ ашы хорз ӕнтыстыт, ашы стыр ӕнтысты Жасохоны къухбавӕрд, Жасоны куыст кӕй уыди. Стыр бӕрзонд у. Мӕ кӕсыс, Сӕрмӕт, ахъуыды ма кӕн, ахъуыды ма кӕнӕм, уӕды рӕстӕджы, уӕды рӕстӕджы куыд зын уавӕртӕ уыди, цӕрӕн бынат дӕр сын нӕ уыди. Куыд зӕгъон, афтӕмӕй куысты бынат дӕр сын арӕзт нӕма уыд. Нӕма уыди. Афтӕ быдырон уавӕрты куыстой мӕ мӕнӕ дӕ мад цы диссӕгтӕ загъта. Мӕ экономикон ӕгъдауӕй кӕдӕй фӕхатыдыстут, мах банысан кодтам рӕстӕг дунеон хӕсты размӕ 39 азы мӕ стыр Фыдыбӕсты дунеон Фыдыбӕстон хӕсты фӕстӕ. Йӕ тӕккӕ зын рӕстӕджы мах банымадтам мӕ фосдарӕн фӕфылдӕри иуӕндӕс дыууӕ хатт дыууадӕс азы хатт фылдӕр. Мӕ ма уый тыххӕй дӕр уыд зӕгъӕм, ӕмӕ кӕсыс, Ксуисы фосдарӕн совхоз ӕсси ӕндӕр совхозтӕн дӕр цӕвиттойнаг ӕмӕ размӕ цыды хос. Хӕлдӕр ма зӕгъ. Мӕ ӕви тыххӕй Варвара Жасохон ӕрсыди хӕрз хӕрзгонд хӕрзиуӕг ын радта, стыр хӕрзиуӕг хисац. Журнал «Животноводство»-йы 1968 азы марты мӕйы рауагъды та ис ахӕм фыст бакӕсӕн: Яркую незабываемую память о себе оставила, уйдя на заслуженный отдых, бывший начальник инспекции по племтелу Министерства сельского хозяйства Грузинской ССР Варвара Григорьевна Засохова. Ее опытного принципиального специалиста хорошо знают не только в республике, но и далеко за ее пределами. Варвара Григорьевна впервые в республике организовала запись животных в племенные книги и их издание. Работа инспектора по племделу требует не только высокой квалификации, как селекционера, но и твердой принципиальности и непримиримости к нарушениям правил селекционной работы. Именно таким инспектором была Варвара Григорьевна Засохова. Так охарактеризовал ее известный академик Гребень, работавший с ней в комиссии по апробации новой породы овец. Ӕвӕдза, цас диссаджы сӕрбӕрзонд ӕууӕлтӕ ӕвзарын кӕнынц зӕрдӕйӕн ацы цыты ныхӕстӕ ирон хӕххон сылгоймаджы кадӕн. Ӕгӕрыстӕмӕй, мӕнӕ Варвара биографийӕ дарддӕр кӕнгӕйӕ, мах нӕ бон у зӕгъын, ус ахӕм ахсджиаг хабармӕ, Зара куыд загъта, куы фӕси Гуры гимнази, уый фӕстӕ Тбилисы политехникон институты факультет, хъӕуон факультетмӕ бирӕ азты куыста Ӕусы ахсджиагдӕр къабазы фосдарӕны, фосдарды ӕмӕ йӕ мыггагы хуыздӕр кӕныны проблема. Племдело. Да, племенное дело. И в 1931 году была переведена в Ксуиский животноводческий совхоз, который находился в стадии организации. И самое главное, товарищ Засохова руководил организацией племенных животноводческих ферм в колхозах Грузинской ССР. Разрабатывала и принимала непосредственное участие в осуществлении мероприятий по завозу из других республик Советского Союза и выращиванию на месте племенного скота и проведению искусственного сменения сельскохозяйственных животных. Насколько важно, куыд ахсджиаг у ашы хабар, мӕ нӕ зонын шы ӕмвӕзадыл мӕ куыд активонӕй сӕ абон усы куыст, фӕлӕ мӕн фӕнды фенын кӕнын дӕуӕн дӕр куыд профессионал дӕн, махӕн профессионалон адӕмы кӕсы кусынч хъӕуон хӕзароды. Мӕн ахӕм чиныг Государственная племенная книга грузинской породы овец. И автор, составитель, который является мӕнӕ Жасухон, Жасухта Варвара. Бахатыр кӕн, мӕн ашы стыр чиныг дӕр амӕй ахсджиагдӕр нишы. Да. И один из авторов Государственная племенная книга крупного рогатого скота. Это племенная книга. Сӕ автор у Гуырдзыстонӕй Жасохты Варвара Григорий чызг. Сомихстон алы уырысы нӕхъӕн советон хицауадӕй арызт чиныг. Уӕдӕ 1935 азы уагъд. Йӕ иу автортӕй у Засохты Варвара. Она была дружна с Мартой. О, хауты маза. Это специальная тема, потому что кроме того, что они были родственники с дячевской стороны, там есть какой-то. Но дело было не в этом. Дело было в том, что она видела в Марте продолжателя своего ксуистского дела. Понимаете, потому что позже уже Марта как-то заняла вот такое очень значительное место в нашем хозяйстве. Это все знают. Плиты Марта амӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ӕвзонгдӕр уыд, нӕ? Да, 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 конечно. Ӕмӕ Плиты Марта хацы усы куы уыдта, хафта архай ацы сылгоймагы, уӕд уый Плиты Мартайӕн стыр цӕвиттойнаг уыдис. Да. Она по своей работе с делегацией была у Марта, она их принимала там, и очень понравилось всем ее работа, ее отношение там ко всему этому. Они были очень близки в этом отношении. Она, Варвара Григорьевна часто вспоминала, там с Марта были связаны некоторые веселые какие-то истории, это в народе ходили. Да, а Варвара Григорьевна была даже свидетелем этого. Знаете, вот у них было взаимосвязано работа. Работа. По племенному делу. Мелкий рогатый скот. И у Марты это был овцеводческий совхоз. Да, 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 Она да. Даже да. и во время фронта она Она помогла. непосредственная. Марта даже была у нас, и вот я говорю, на родственной, потому что она была родственно еще связана с Дятьевыми. Она останавливалась у нас, Марта, несмотря на то, что у нее был номер в гостинице, ее принимали там, я не знаю как, да. Она даже меня повела показать номер. Я первый раз тогда. Где это? Не В для Тбилиси? этого. В Тбилиси. В Тбилиси ей снимали специально Там номер. ДД было, и я первый раз тогда видела. Я так понимаю, ее с почетом принимали? С почетом принимали. Марта была знаменитая очень. Да, вот. Но вот я хочу сказать, что настолько их деловые эти были связаны, не только как родственница она нам, там у нее родственники были ближе, может быть. В Тбилиси тоже у нее были родственники. Дочь ее жила в Тбилиси. Нет, но это по Позже. такой, по своей Ну вот, ну правда, это до совместной дочери было, деятельности. она еще не была замуж. Да, но до дочери это было. Но она останавливалась даже нам, только потому, что по делам поговорить и как-то вот, как две женщины, которые занимались сельским хозяйством. Вот что я хочу сказать о Варваре Григорьевне. Но вот Сармат вспоминал о Тли. Я хочу сказать, что вот эта связь с Тли у нее сохранялась до конца. Она особо была Баграта, выделяла Техова, когда, значит, вот эта тлийская Раскопки. культура археологическая была раскрыта. Она этим очень интересовалась и занята была тоже. Было. Но я хочу еще сказать о том, что вот это, так сказать, влияние Варвары Григорьевны на меня, конкретное такое. Дело в том, что я часто болела ангиной. Но я знала, что если я заболею, то мне Варвара Григорьевна будет петь песню о Чермене. И особенно меня это трогало, я Чермене. помню до слез, когда она... У нее был очень хороший голос, и у Дзасоховых вообще у всех хороший был это, Слух. Да, и она пела, и вот когда она доходила до этого «Батыя Маткона», я помню, я заплакала. Она сказала, я тогда тебе не буду петь эту песню. Фаламене юлдер зарады асызарак, чермене зарагылмен коттама. Стемем автак касти. Куснефестон, института кустон, не, аспирантура ахаркоттон, веднефестон и ронзарджет куст. Мама, мне очень хотелось, как эпиграф, написать об этом, что влияние вот это, наверное, было с детства. Да, Запела обязательно. любовь, Да. запала любовь к этой осетинской песне, вот так вот это. Потом она рассказывала, у них в доме, оказывается, была змея жила, Цекурая Фердек. И Варвара Григорьевна сама видела, как в лунную ночь змея играла вот этим камешком. Фердек. И они не Цекурая Фердек. трогали, ни змею не трогали, ни камешек, ничего. Она жила и не боялись ее, но трепетали перед ней, так вот скажем. Дӕ хъуыдыйы куыдӕй баззади ацы сылгоймаг? Куыд ирон сылгоймаг? Куыд мӕнӕ дӕу схъомыл кодта, дӕу де фсымӕры? Стӕй куыд мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады специалист, цы миниуджытӕ уыди, куыд ирон сылгоймагмӕ? Афтӕ ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Ой, Варвара уыдис махӕн не стыр мадӕн йӕ хо. Фӕлӕ нын сӕгӕдӕр мӕнӕ бабушка кӕй фӕхонынц, дада, хӕвисы рол нын ахъазыди мӕ сӕрды мидӕг. Мӕнӕн уарзондзинад дӕр бацамыдта, цы у мӕ бирӕ иннӕ хъуыддӕгтӕ дӕр. Бӕрнон кусӕг уыди Тбилисы йӕ рӕзты фӕстагмӕ. Мӕн авторитет дӕр Мӕ уыд. авторитет уыдис, мӕ йе мбӕлттӕ Уӕччегӕн специалист Европӕсты Уӕрӕсейы, мӕ фӕкуыстой Тбилисы министерствомӕ, министрадмӕ. Стивдо фӕстӕмӕ остысты Командировкӕйы ӕрцыдысты. Ну, уӕччегӕн командировка нӕ, фӕлӕ шалдӕр айтхе тынг охсыдысты, ордӕм ӕмсыдысты, возӕгот, хоми улӕфыдысты. Ну, например, курортмӕ базыдысты Божомӕ, фӕлӕ фӕстӕмӕ сӕгӕ нӕмӕнг Варвара осыдысты мӕ хоми фесты иу дыууӕ ӕртӕ бон. Бирӕ уыдысты. Хом мӕнӕ Хуссар Ирыстон. Да, махмӕ. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ цыд Хуссар. Уӕдӕ, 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 нӕмӕнг шалдӕр хотсыдысты. Офтӕ уарзтой мӕ стӕй куы сыстыр уӕди уыдонмӕ баззадтӕн Мӕскуыйы. Уыцы ӕмбалдзинад се хсӕн баззадис мӕ. Чысыл сывӕллӕттӕн мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕхты интерес кодтон мӕ, фӕлӕ зофтӕн кодтон мӕ нӕ бӕхты хъуамӕ уон ӕнӕмӕнг лӕг. Лӕг, бӕх хабар уыдис пост лӕгтимӕ. Мӕ иу куы разырдта, йӕхӕдӕг дӕр бӕхтыл ссыдис мӕ уарзта сӕ ӕмӕ сын ӕвӕццӕгӕн мӕ бирӕ цыдӕртӕ иу зыдта бӕхты тыххӕй. Куысты дӕр бӕхтыл цыдис? Йӕ куыст, йӕ куыст уыдис бӕхтыл, йӕ транспорт уыдис ӕви. Бӕт мӕ фӕкодтой, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн ахӕм хорз хъуыддаг, ахӕм уарзондзинад ис бӕхты мӕ адӕймаджы хсӕнмӕ, сылгоймаг дӕр у йӕ бон семӕ архайынмӕ. Мӕм дис фӕкастис, ома мӕ бабушка кӕй уарзтон фылдӕры азсардуи, уый дӕр бӕхтимӕ архайдтам. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы хӕусы фактор дӕр ахъазыд йӕ рол, ома ерын мӕнӕ бӕхтимӕ ӕз архайынмӕ. Бар-ӕнӕбар адӕймагмӕ ӕвзӕры къорд хъуыдытӕ. Уыцы зын материалон-техникон ӕвадат мӕгуыр рӕстӕджыты 1926 азӕй райдайгӕ фыццаг коллективон хӕдзарадтӕ куы рӕзтысты нӕ областы, Стыр Фыдыбӕстон уӕззау азты дӕргъы суанг 1970 азты онг Хуссар Ирыстоны зӕхкусӕг ӕхсӕнадон фосдарды кусӕг адӕм, хъӕууон хӕдзарады специалисттӕ, уыдоны хсӕн сӕрмагондӕй кӕуыл цӕуы дзырд, не мбӕстаг Дзасохты Варвара куыд хъазуатон куыст кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы фосдард сӕндидзыныл, райрӕзтыл, ставд ӕмӕ лыстӕг къахфосы хӕрзмыггаг саразыныл, цас энтузиазм ӕмӕ иузӕрдион ахаст уыд нӕ фӕсивӕдӕн, не стыр куырыхон ахуыргӕндтӕн, специалисттӕн, нӕ раздӕры областы адӕмӕн, нӕ хъӕуты фыццаг коллективон хӕдзарадты арӕзтадты, зӕххы куыст ӕмӕ фосдарды сӕндидзыныл.